everybody. Um, I really appreciate if you guys listen to what I have to say, but if you don't, it's really your loss. So I haven't practiced this. I found out yesterday I was doing this, so it's truly coming from my heart. So I'm Mexican. I don't speak Spanish. I grew up in Arizona, but my mom was not allowed out the house a lot of times. And my dad only knew Spanish, and he wasn't around to teach me Spanish. So Arizona's not safe, so when my dad passed away, we had the opportunity to move. And when I moved to Washington, it was a big change. So instead of learning Spanish, I decided to grow in the environment I was in. Mi nombre es Gaby y yo soy mexicana. Mis padres son mexicanos y mi mamá no tenía la habilidad de poder hablar el español en la casa. Mi papá prohibía que ella saliera de la casa y una vez de que él se salió de la casa tuvimos la oportunidad de aprender más. Mi papá hablaba español también, pero nunca tuve la habilidad de aprender. So, like I said, instead of learning Spanish, I decided to grow in the environment of Washington, where it's mostly dominated in English. Ella se movió al estado de Washington, donde la cultura pues es muy diferente. No hay gran variedad de personas hispanas y mexicanas. Yeah. During elementary school, I didn't realize it was an insult to what people would say to me. Middle school is when I first noticed it, but I was always called a fake Mexican because I didn't speak Spanish. Cuando yo estaba en la primaria no entendía muy bien lo que ellos me decían. No fue hasta que yo estaba en la prepa, en middle school, de que empecé a entender un poco mejor y muchos me empezaban a llamar un mexicano falso o mexicano blanco. Much worse. The one that really hits the heart is I was called a disgrace to my heritage, a disgrace to being Mexican. ¿Cómo se dice disgrace? Muchos me decían a mí de que yo era una desgracia porque no podía hablar el español, aunque era mexicana. I tried to change the fact that I couldn't speak Spanish, and it's a little harder for me because I have an IEP, so it's not an excuse. I could always try harder, but it's a little hard for me to keep track of all of it. Yo he tratado de aprender el español, pero yo tengo EP y por esa razón es difícil de memorizar o recordarme las cosas. So now in high school, I'm much older. I understand more insults. I understand more like sideways comments. And in my school, it's sad to see, but all the Latin people stay within about 4 to 3 tables, and everybody else goes to the other tables. Pues ahora que estoy en high school puedo notar de que hay grupos de personas hispanas que se sientan en 4 mesas diferentes y pues todos se mantienen alejados de mí. I tried to join the Latin table one time, and I was immediately shut down when they asked if I could speak Spanish. They told me to go away because I was not welcome. Cuando yo traté de formar parte de ese grupo, de esas mesas, lo primero que hicieron fue alejarme de ellos porque no me consideraban parte de ellos. That was last year, so I'm not welcome in the cafeteria, so I eat with my teacher in her classroom. Eso pasó el año pasado y por eso ahora ya no como en la cafetería, ahora como los almuerzos con mi maestra en su aula. And as Latins, I always thought that we would all be together, united, supporting each other, but I actually get this more from Latins than anybody else. Como latinos pensaba que todo el tiempo íbamos a estar juntos, que nos íbamos a apoyar todo el tiempo, pero no fue así en realidad como pasaron las cosas. I
I've been here for 2 days, it's happened twice already, but I try not to let it get me down because I know that I'm Mexican, I know my heritage, I know who I am. And just because I can't speak a language doesn't mean I'm not celebrating it. Han pasado pues 2 veces en estos últimos días, pero solo porque soy mexicana no significa que pues no puede entender. Ella profundamente es mexicana y lo reconoce. Yeah, so that's all I wanted to say because this was mostly about being mindful about what you say, what you do, and then being mindful of what others say and do, and about where you take care of it. Esto pues algo de que quiere compartir ella para que piensen un poco más las cosas a veces antes de expresarse, porque pues a veces podemos decir cosas que pueden afectarnos de una manera pues muy dura. Well, thank you for listening to my story and what I had to say. Gracias a todos por escuchar mi historia y por lo que tenía que decir.